Nos tur por a mira den e gráfikonan, sigur pa lokual ta trata situashon di debe. Bo ta mira e oranan tambe ku e promé ku Covid bo tin un otro situashon i despues di Covid ta presentá un otro senario finansiero. Dus un senario finansiero kaminda e ora einan tabata tin un efekto grandi riba ekonomia di pais Aruba. Kòrda bon, nos a pèrdè un terser parti di ekonomia di pais Aruba dor di e pandemia. I esaki awor aki nan, Dios gracia, ku turismo ta bayendo bon, bo ta wak ku poko poko nos ta saliendo for di kaminda nos ta. Pero te ainda nos no ta na e situashon por ehèmpel di 2019 kual entrada sigur. I esaki ora nan bo ta bisa bo no por nenga e efekto finansiero ku e krísis tin ariba e situashon di finansas públiko. I hopi biaha esaki ta e diskushon ku CAFT kaminda ku nan ta den manera nan ta bisa nan ta denkweg sierto kamindanan ku tabata tin un situashon finansiero di krísis. Pakiko? Paso nan ta keda keda bai ariba lokual ta e normanan ku ta pre-COVID. Pero si bo keda ariba e normanan finansiero di promé ku COVID, si no bin di un kambio den esaki, kiko ta e konsekuensia? E konsekuensia ta ku bo ta stroba, bo ta difikultá e kresementu ekonómiko. Pero hopi importante tambe, bo ta stroba e implementashon di landspakket. Nos tur sa, e landspakket a bini pasobra ku mester Aruba mester por bira e ora einan mas fuerte na momento ku ta sali for di e situashon di krísis. P'esei e ora einan huntu ku Hulanda a indiká ku ya nos mester bin ku reformanan nesesario, reformanan ku a tuma hopi aña kisas ku nan no por a tuma lugá. I laga mi pone esaki. Hopi biaha hende tin tendensia di pensa ku un reforma no a tuma lugá na Aruba pa motibo ta ku e polítiko no tabata kier. E no ta, manera nan ta bisa ban pone esaki nan, den sierto sektor bo ta mira e ora enanan ku asina ta, dus no tabata tin politik e wil pa hasi esaki, pero den hopi di otro bo ta mira ku si tabata tin e boluntat polítiko mes, kiko ta pasa ta, bo tin mester di plaka pa asina e ora einan bo tin mester di hende. Bo tin ku paga nan pa hasi e trabou akinan i di otro banda tambe ora bo hasi reformanan aki, reformanan ki ta trese nan gastonan no solamente p'e aña pero e añanan ku ta sigui, pues bo presupuesto mester por karga e reformanan akinan tambe. Anto einan ta kaminda nos ta. Na e momento aki tin 66 investigashon tumando lugar pa den kuadro di landspakket. Na yüni akinan, fin di luna aki, hopi di lokual ta investigashonnan ei ta produsí un roadmap kaminda ku ta bai mustra e oranan kiko ta e trabou ku tin ku bai wòrdu hasí, kiko tin ku kambia. Pero hopi importante kuantu plaka bo tin bai tin mester pa lokual ku tin ku bai wòrdu hasí i tambe kuantu hende bo mester bai tin na bo disposishon. Pero kos no ta kaba einan so, e ta sigui tambe konta den bo presupuesto e ora einan kaminda ku bo ku manera ta bisa e presupuesto ku bo tin. Awor aki kaba dor di keda para ariba e normanan di promé ku Covid. Esaki ora nan ta difikultá e espasio ku gobièrnu tin, unu, pa por hasi gastunan nobo den kosnan ku tin ku wòrdu reformá, dus den reformanan, pero tambe no lubidá e norma di personal, ke men bo ta bai tin mester personal e ora nan pa hasi sierto trabounan i sierto trabounan ta bai bira e ora nan ta keda struktural i e ora bo tin ku bai tin pa no solamente e aña koriente pero tambe e añanan ku ta sigui su dilanti bo mester bai tin e fondonan pa bo por kumpli e ora einan ku un implementashon korekto di e reformanan nesesario den e landspakket. Ke men ku otro palabra, tene na e normanan aki ta pone ora einan ku bo ta difikultá bo no por bai ehekutá e landspakket.